Lo uatunu samo ai wa elalele lalele oe inu ole vasa o te mita inu e se poso se mea ona ono ingoa ole Samoa ua aveata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e naunauia e mauale poto sili awane ia oa ona oloulu a ia sili lo loto tupulanga o Samoa o te ole ai inane I sili au tupelo tiute pe e te alu inu umama o poso o se mea Lo uatunu Samoa ai wa elalele oe inu ole vasa o te mita inu e se poso se mea ona ono ingoa ole Samoa ua aveata ua e ona le whanua po o tau sitia le ngota ua po o tau sonoia oi tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e naunauia e mauale poto sili awane ia oa ona oloulu a ia sili lo loto tupulanga o Samoa o te ole ai inane I sili au tupelo tiute pe e te alu inu umama o poso o se mea manatua e taua o tamatua o laua mi o lelei ia Tulangal mai ai fo yo sang ni ngai le tai o le so ele ngata I lea o le tapin pinanga ya wal fa na tuina ya o le ono sulman fa tau sanga talu na fa vai mai le malo Samoa I lang tulanga tuto tasi ya o le nei afiafi e fifi e fa talo fa tuai le mauta nei ya le e fa kasa I nei munu ya lo fa pena o le fa tino ai le sang ni fa pito le nei ya wa fo ya le mai mo le tato tunu ya tulanga pe na ile a matalo I ai ia o le tātou Singapura po le tātou tuto tasi
ia i lenei foʻi tausaga ia e faatalofa atu ai e le gata i faitaulaga fata faitaulaga e fia ia e faapea foʻi ia mauga tele se paia mauga iti ia i tulaga pe ona iai ia le paia malomalo le tatou tunuu i le gata i Samoa nei ia e faapea foʻi ia atunuu mamao loo faapena ona lala ma papaao ai ia faatalofa atu Meridiana Uti. Greetings, good evening, and warm welcome to viewers joining us here from Samoa and around the world. Today marks the beginning of a very significant national celebration as Samoa commemorates 64 years of independence. We welcome to you live from this National Thanksgiving service at the Efakasaho here in Mulinu'u, a moment of worship, reflection, and gratitude that officially opens the nation's Independence Day observations. We welcome our dignitaries and our invited guests from our Pacific nations, as well as and we honored the presence of His Highness, the Head of State, government leaders, members of Parliament, the judiciary, traditional leaders, church representatives, and distinguished guests from across the country. Sayuli, we have witnessed this evening a very magnificent view here as we witness the incoming of the presence of our invited guests from around the world and as well as here in the Pacific. Ia o le tulaga lenā Samoa ia le ua amata ona afia mai ia le loaloa ma le paia o le tatou valaulia i le gata i lea ia o tatou ʻaufaipese o ekalesia o faapena ona lautogia ia ua foʻi tulaga pe ona iai viviiga i lenei afiafi Meridiana. Ia, lawa fioga Sayuli mai tau atu. O lea iai fo ia mai na isi faala patunga ia na malanga mai i isi tau alumanga le tatou vai aso e pena tuana i atu. Ia mese o lea soana nafi. Ia e whapea fo ile sawali faalo alo lea soa tae au. Mata ina lea vainga fo ile neitula lea fiafi. Mata ngofia le tau yo mai ai fo isa uninga. Ia wa autonga amai ia le mamalo lea tunuu. Ia e mese fo i a fai pese e kale si ese e toa ono lea e pese le tatou whamamoile nei a fiafi a Sayuli. Mo te le fia tatou tunuu e tulaga pe ona mai al tatou sauliga i le afiafi nei ia ona faapena lea ona lagi ia viviiga foʻi ia ua moli foʻi ia laau i fogaʻa i tulaga pe ona iai le faapaiaina ma le faamageina ia tulaga o le alo atu ai le tatou tunuu i le faamanatuina ia o lana tuto tasi le aso a taeao pe ona iai ia le tatou savali faaloalo ia i le gata i lea ia o malo faapena ona valaulia faapitoa ia e le tatou malo e faapea le tatou tunuu ia e moli mauina lenei aso faapitoa ia pe ona silafia e le tatou tunuu o le faapena ona faimalaga mai ia e le faiga malo a Amerika Samoa i le afioga o le kovana i le gata i lea ia o le presidente o le senate ia faapea foʻi le paia ia tulaga pe ona iai le faiga malo New Zealand ia lo iai Samoa nei le ana taunuu mai le auauli o le aso le afioga ia vaovasa manaia Winston Peters ia faapea foʻi ia le kovana Ausitalia ia ma tulaga pe ona iai foʻi ia le palemia o le malotoga ia o le foga fetalai o le malo fiti ia o le foga fetalai o le malo foʻi a Amerika Samoa le o faatasitasi le aso ia tulaga pe ona iai lo pogi o le tatou faamoemoe ia i lenei tausaga Meridiana. Ia, whawhata Sayuli. O lea o taimi level nei a o whai atu ia tatou tapenanga le nei tulala fiafi. O loo anga i mai pea ia sui mamalu o le tatou a wala aulia a wā o le whamoemoele nei e te tala loa ia i loa tau le tatou tuto tasi. Ia, nā ne lola ia le maveau ia amata ngā solo atu i ngā tai le malai tia whau. Ia wā fwoi savali whaalo le pea na masani ai tau sanga tai tasi. A Sayuli, o listo langa mata ina le ai nei. O loo iai ia o ia tongi vo ia o tongi ngā tatou o whai pese ia o whaletua o Aotearoa ia mai Kalesia. Na e foi atu palanga talavou le no au ai mai mapa ai atu i le latou tau pati mai le nei tula la fiafi. Ia, mo se fia foi tatou tunuu pe ona saunoa Meridiana Oti ia o le liso tupulanga talavou o le Kalesia Katoliko ia o alo foʻi o faafeagaiga po o foʻi o lo faapena ona iai le kolisi ia i moamoa ia auā foi tulaga tufaatasia o latou pesipesega i lenei afiafi Meridiana. Ia, mo le silafia le tatou atunuu. O tatou o whai pese ia tau ana whaataata atu nai o whai pese ia mai Kalesia le whai latou sao i la fiafi nei. Ia o le kolisi whaapaiwheau i Mālua, o le kolisi whaapaiwheau i Piula. Ia, o isi tatou kolisi whaamole. Ia, o le aʻoga o le telosia i moamoa le Kalesia Katoliko
ia o le kalesia o le Nasareta Samoa i Ululoloa, ia whapea ma le kalesia Assembly of Samoa i Tafuna i Sivai, ia ma le kalesia le Mamona. Ia tūlanga whai pēna ia pespesenga i lātou nei. O le kolisi whawhiwhi au malua, ia o lātou lea o le atalaina ia tūlanga pēna i inga pēr whape mai al tātou sauninga. Ia o le awhionga po le pule au ma kolisi ia Reverend, the Reverend Professor Vaitusi Nofua Inga, po Nofua Inga, ia o ia lea lo whapena o na taita ia mai ia le lātou whamoe le nei a fiafi o na so ai lea, ia ma le lātou tāpiano, ia le sunga lea o hao, ia Steve Ale, o le lātou taimi pesa, le sunga le whai whiau, whai aonga, ia whawhitai Korea, ia ma le au whainga ato le lātou o whai pesa whapena na whaadasi le tātou malu nei, ia e lua se lau i lātou, lua se lau ia whai whiau ma o lo whapena na lātou whaadasi nei a fiafi, ia wafui lātou pesa pesenga. Oi nau tatou loa ile te leo le sau. Ia ua masii uma mai ia le kolisi whawhaiwhi au i mālua. Ia wala la tau sau. Ia o le awhawhiwhia fwoi le kolisi whawhaiwhi au kolisi whawhaiwhi au piula le Kalesia Metotisi. O le pulea onga kolisi Reverend Professor Moses Mailo, tapiano and composer, o Reverend Dr. Olatanga Elu, o le taimi pese susunga tipa whaalafi lale. Ia ma le awhai inga le awhai pese le Kalesia Metotisi. Se lau sfulwono. E au pea ona silfia tātou tunu, tō lau o tu pea, ia tūlanga pea na iei soafo i lātou nei. Ia mo sila fia foi wai whaisina tā ua telo le ngā luenga la whapena, ia ona whaatino wā foi lau whaafonga, ia le ngāta i lea lau sila i tūlanga pea na iei nei a fiafi. O se teimi mua le nei mo whai ona tū whaatisia e se tūlanga whapena i. Ia ua poto ai ia e kālesia ese, ia wā tūlanga pea na iei ni inga Mary Tiana. Sau, mai e mo ia o le whaile whiawhi, ia o le mamalu ia ono le awhiwhio mai o tātou wala au lia, me o tātou watu no tua oi. Ia ona so mai la ia lea o le whawhiwhianga ia po pespesenga, mai le onga telosia mua e Kalesia Katoliko le ia, oe Ia sali, o le aonga telosia mua le Kalesia Katoliko, lo papenao le taitaia le awhionga i le pule aonga le polisi, le sunga tia akono, ia so pele sia mua, ia whapea foi le sunga i le whawhiangainga, ia tutusa a kui, ia ma le lātou tāpiano, ia malanga petelo, ia le lātou taimi pese, le sunga le au ia te lea le a taua, ia ma le au whainga le lātou au whai pese peo no tā ua se taimi musola, ia lo whapenao le tu whaatasia, ia ma halo ma whanau po halo, o sunga i whawhiangainga, ia tūlanga peo nei le lātou whaamoemoe me lātou pese ngai le nei a fiaf. Ia ona so mai la ile e Kalesia Nasareta Samoa i lona nufonga au tui uloloa. O le pulea o ngā polisi, o Reverend Tiavolo, uli sese saifolo i to wha. O le tapiano, Reverend Tavita Taumaoe, taimi pese pol whaia onga, wha amoe tau tiang. Reverend Tiavolo, uli sese saifolo i to wha. Ia ma leo wha inga leo whai pese le Kalesia Nasareta, e to se lau lima se fulu. Ai ta tele i se e atu e tō lau fwoi ni se tato au whai pese lau pia nana au wai. Ia e momole toi fo i le wha atalofa, i la whionga i le amamalo le māloa Samoa, le ngata i lea o le sui o le fono sui tofia, ia o le pa ia lasilasi o le pālemene o Samoa, ia whapena foi le whionga i le fonga whetalai o le mauta, ia ai mai se foi, ia o e Kalesia, o taitai o e Kalesia so whaatasi Samoa, ia lo whapena na tātou au wai, ia ile nei foi ia fiafi me jet. Ia o le taimi nei o le mai tau atolo o anga i mai tonu ia le komisina mawalunga o le malo New Zealand. Ia malana foi au wa. Ia awale lato awai mai foi le tato sauninga le nei tula le afiafi. Mai tau atu ia o le au malanga pia. Malanga. Ia fatasi mana i leo. Salo o le puipuinga sa male mule. O tele mai ele o malanga le. Ia le nā fui wato ai tau no mai ia le fionga le kuhumana o le malo ia polpan mene fo yo le malo Australia ia le sa tau ai tau no mai le peo mai tau ia nei Tau na so. ia na tau ko mai ia le fionga le sui mai Australia Sale nei. Ia o le tu la o le taiao, le tasi le taiao le so. Le sa tau no mai le fonga whetalai o fiti. Ia e moli foi whaaftai le malo fiti, tu langa pio na talia foi, ia whaatala ulatu, ia o le tātou malo. Ia lea foi wa lātou awai, awa foli moli mawina o le tātou waso. Ai o le tūlanga moni, Mary Tiana i le tātou wha moe moe. Ese le tūlanga peo nei ai, ia le opongi a America Samoa. O tu tuira se tulou, ia tūlanga peo nei ai manua. Ia ai o le tūlanga peo nei ai, awai mai a le awhionga, ia le korana ma le prestene o le senate.
ia o pongi fa mo Samoa ia sa fa pena foi on fa tino tulanga masani le foi sa fa malanga tuai ia tato malo ia e tulanga pio nei foi le sisinga fu a pol fa matuina foi ia o le aso tau o le nei America Samoa ia ele ngata i leo tato leo fa fa tato fa tasi nei foi ia fi merita Ia mole sila fia mamalo ala tunu mai mo mai tata fasala. A fai ele mo no sawa malo mai te mo mai mole tata penga tsa ilani ole Facebook. Ia lo ma fai fai na tu ina tu nei fasala wa tu sa o ngole tata YouTube. Pe o pata ma fai na ole tata malo mai sila fia ngale ri pale mia ma kapeneta ina ia maua o matulanga fiso ta inga pa pe ole pale tono mai le internet le vaenga ia le foi maua fasala ngale ngale YouTube. Tulanga lesi tulanga mataina foi sei uli nei tula le fiafi. Ia o le vasenga le kapeneta. Ia o le whamasinonga le fionga le whamasino sili. Ia o la tau whaatono. Ia a whapea foi i sui o le itua ngai. Ia o whale tua matausi. O lo tau whai au pa au mai uma le nei tula le fiafi wa. Ono su whatau sanga e leo se. Tama i tau sanga lea. Ia a whapea foi o le nawa alala mai. Ia le fai lau tusi au au e kale sia so fatasi ia o le afionga le ake o ia manisha tai longa fo i tato e kale sia ia masalo ia o la tau leo la tai ia tato sauninga nei tula la fiafi o le tulanga peo na yele tato sauninga peo wa mai au na whalangi atu e te maita i Ameritiana ia o le afionga ia le ake pigbo le kalesia katoliko ia Mosese Vito Leo Tui o ia lea le ataita ia le tato sauninga i le nei a fiafi ia tulanga whai peo na yele tato por kalame ia o tulanga masani o le whapena o na langina i le au whai pesa katoliko tulanga peo na yele tato a whatasinga ia ona mai alea ona whaatino la ia tulanga peo na iai ia tapena ia o tata o whai pese to ono. Ia o nisi tata o whai pese peo na tō laulawina nei a fiafi ia pena foi o na walauria whaapitoa ia wa whai langina o vivi inga le tua wa alo sipsila ma la whaafonga Samoa ia o le kalesia Assembly of Samoa ia i tafua po tafuna savai ia o le pule aonga ia Rev Bui Tusi le au pepe o ia lea lo taita ia le au whai pese le kalesia Assembly of God ia o le taita i pese ia o le afionga ia Rev lo tau mose ia ma le awhainga o le lata o whai pese o penao le whaatasi ia e fitus fulu ma le lua e whaisi to o tele le numera lea le ngata e lua se lau le au whai pese a le kalesia ma lua ia e whapea fōi ia le tulanga peo na iai se lau lima se fulu ia e leisi au whai pese fitus fulu leisi au whai pese ia peo no ta ua temi mosola ia e se lau lima se fulu le tata o whai pese muli muli peo na ile kalesia ma mona nia fiafi tiana pe whaiona e sa noa tulanga lea ia ale i tuina tu ia le tulanga i le kalesia ma mona ia o le taimi nei ia o le na ua afio mai lana afionga malo i le awa malo ia malana masiofo le fo to ai tau no lona sa ia ma ua faafea mai le afionga malo ia malona malana masiofo ia awa fo ile nei fa mo masalo ole tulanga fo ile ua tatou lata le amataina o tatou sauninga le nei tula la fiafia sei ele toi mamao na matalia lea masala po se to minute ngai le 5 minute ona o le tali pea ia tato balaulia ia o te masalo le afionga ia le mamalo le malo ia i sofa le ia so la vi ba le toa ia tu malele fano so malele fano so la vi le le lua lua ia awa fo tulanga pe nei le tato fa mo fa malulu atu ia tulanga pe nei ia le se tala fo i wasasi fa malulu atu le tato tino a tulanga moni ia o le a matalia le tato fa mo ala tu atu ia i nisi fo i o tato ata awa fo le fa fonga le tato tino ia malau sisila mai awa fo ia le fa mo ia awa le matalia lo ia o le fa na tuino le ono sud mal fa tau sanga o le tato tino ia salo ia se taimi ona tu watu le tatou fasala launga i le amatali o tatou ia i le afionga i le ofisa sili o ulenga matanga luenga le palemia ia le afionga ana fili tome manoshe ia le watu la mai ia wafo le mataina o tau manga le tatou whamama le afiafi ia upesi mo so ala lolo
ua tele lo walofa. Le atua o Samoa, Shaya wa e manatu mai ai ilo watano. Awa oe na e toi na lo mantu tofi. Oe na e fatua lo mantu watano. Wa e wha mai papa ilo mantu wha mai. Na e to tofi lo mantu malo. Wa e to fia le pulenga. Ia vi oe. Ia vi oe wha mawau. Ua pau le mauta le nei. Ua pa ia awa e pa ia le ona le mana umalava. Le atua leo lo whawai ai malo tuto tasi o Samoa. Le atua le tama le alo ma le angang pa ia. Pa ia maulunga wa le fio mai o lo fionga i le taitai o le sauninga. Lau fionga i le aki e pikipo. Fio mai foi sunga i whawhenga inga tofia i le nei fiafi e whape foi le afio mai o taitai o e kale sia kerisano. Le pa ia le au whainga aluenga to tofia le tua. Le fio mai o lau fionga e le tamainga. Lau fionga tui mele li whano ba le tua sua lau vi le lua malau misiofo. Le mai o tau fionga i sui o le fono o sui tofia. Le fio mai o lau fionga i le di palamia. Fio mai o lau fionga i sui palamia le pa ia o le kapeneta min salong lango. Fio mai o lau fionga i le famsin fili. Fio mai o lau fionga i le fongsulai mo lu fa le tua. Whapea fo i le mawalunga o tātou malo whaalolungia. Whapea nao na o tātou mafuta. E le whangaloina le e mai o whaalolunga o le malo tuila manua. Le fio mai o lau fionga i le kovana lutena. Lau o fionga i le matua pulu. Le fio mai o lau fionga i le prestene. O le mota o le senate ma lau whaletua. Whapea fo i le fio mai o lau fionga i le fongfatalai. Pa ia sa o le tunu o mātou te manatu. O le a tautu. Na wā o matau mea umai pa ia o le atua. E a fua ai ma ma fua ai ne e fiafi. Tau ia ino mātou whape atu i whaafonga mai o Samoa i una tu e fia. Ai mai se o Samoa lo tāpua i mai e tunu e mamao mai ne i whaasara launga. Whailo mātou leo ma fuanga o fionga i te tai fono le li pāle mia. Mātou te whatalo whātua alo i e te tūlanga. Whālo alo. A whia mai. Maliu mai. Sumai matala mai ao. I le sauninga le nei. O le sauninga e awa e le viinga ma le whawhitai i le tua. Se o tātou sula. Ma o tātou sapi. I lona anga le lei ma lona alofa. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. A very warm Pacific welcome and a warm talo falava to you all. On behalf of the Honourable Prime Minister, the Chair of the Independence Committee 2026, the 64th Independence Anniversary for Samoa, we greet you in the mighty name of Jesus Christ. Welcome, talo falava a fiumai. E ia te au le avatele, ma le whalolo, o te tapai, lau fionga i taitai o sauninga, lau fionga te maa epi kapo, mo le taitai i o le nei sauninga. Lau fionga le epi kapo. Le atuae o mātou mawhau pau no walofa,
I to tono le malu nei. Loa fioa ele tua ma le alanga fia fia. E loa fioa ele li ma le leo le pū. Ia tātou tatamu. A fio mai oe nganga pa ia. Fatumo mātou loto le ori oli ma le fia fia. A fio mai oe nganga pa ia. E tūtu le awhio lo walofa i tutono Samoa. Maona tangata anu. A fio mai oe nganga pa ia. E mai le nganga e whaola i nai mātou. Ua tumu i le sese. A fio mai oe nganga pa ia. Pāwhaua mātou loto i whale. Pāwhaua mātou si o mama. A fio mai oe nganga pa ia. E au mai le file muma le tofi malia i au tangata. A fio mai oe nganga pa ia. Ia mātou wola i loa lofa. Ma mātou wola i le whalo whanu. A fio mai oe nganga pa ia. Ia mātou sao mātou loto. Pa ia tonu mea mātou te whaia. Fio mai oe nganga pa ia. E whapupula le malamalama i a Samoa atoa. A fio mai oe nganga pa ia. E au mai le poto ma le atamai. E whautauta. Mātou te whauai se Samoa. Te amatanga fōu. Ina ia tasi se o mātou watu no pēle. A fio mai oe nganga pa ia. Ia fōringa wa aia lau a fio. Ia mātou upu matala māmionga. Ia fō i atu le vi inga i lau a fio. Le swafo Yesu. Amen. Pese le nganga pa ia e la ngia le aunga te lo sia. Amomo.
Tātou watu o le tua e ala tātou tāl sanga o le tālo le whaaftai. Wa file mulama le nei tu aso. Ina ua poto lo watu nuhu mai o na ao e o lava i se au pito i titi. A pena nei wha moe moe la wau whai ngā luenga i leo taitai. O mātou uso a mā lo. O sa moa o poto se i mauli nei aso whaapitoa mbolo mātou atunu. Wa mātou langona lava o lo e fio le menei. Wa o lava o le atua e awai sa i ate i mātou mau ngā mātua i taimi wa tuanai. O lo whape nā fo ele nei tu aso ma le mauti noa i o mātou loto. E tu mau lava lo wanga le lei ma lo walofa i a sa moa moa ata e ao. Ta ua le nei a fiafi. Te i o mātou wha manatu. Te to e te pai tua ma mana tu natu ma mafau fau ma taun whai e manatua. Ma venga te tele wa e whai e le soifua mo le ola o le nei atunu whau tau ba. O e lava le li e sa e whawhangu loto mātou au ngā mātua o ta oto mai tia sa. I le uluai tuto tasi o lo mātou atunu o Samoa. Mai whainga kolone atunu mo mao. Awa mai ele salo tonga ya Samoa e whai ana Filipininga ma ana whainga tonu. E wha bai la ngā anu a e mai se lava le tala le lei. O e lava o le tua mātou te malu manofo ai le au ngā tūpulanga ma le au ngā tūpulanga. Le a fau o mātou pēnei ai le nei tau sanga a sa uni mo ata e au pe au lia pe atu sai malo walofa malo wanga lei. Tei whai le whaaftai ma le wha malo a Samoa. Mai ta ele o mātou nganga le li e, o ai e i mātou e manatu mai ai. O ai le atili o le tangata wa e sila mai asi mai lo walofa tu noa malo wanga lei. Lei lava se lei o le nei atunu le vāna nofo ma oe lo mātou o pa ia ma mamalu. A o le nu lava e whainga tā ma anga sala ma se. Ai whaaftai le li e lo walofa tu noa. Lava matatoe mātou te mangalo ai. Ati nai le wha moe moe o sa moe taula i ati oe. Wa au noa ma oe le eise mea mātou te mawhaia. Wa whailo ai le nei maota. O le aso sa foi, o le aso sa muli o le mātou malanga. Ilona limo ma sino o le nei tausanga. Taimi tā ua e toi tū ma te pai tua. Ma fau ma le loto ma walalo ma le anga vivi. E matau tia mea wa e whai e le soifua ma le ola o le nei atunu o Samoa. Lana tū maanga i whanua. O na lau whanua ma lona sio manga. O le ngata i whale ma le ea o lo maana baina. E monia e whamoli mawai mea o malava na e whaia. I le sili ese o oe lo mātou o tua. Te le tū la fwoi na i le whai ngā malanga. I le so wā ma le ngā lua al whina o mai o lo watunu. E whamanui o mātou taitai le a whai ngā mālo ma le a whai ngā mālo. Wa e whamanui a pule a li ma whai pule le a whioanga ma le a whioanga. Wa e anga le lei i e wa alo lo whamai whai ngā mālo a Samoa ma lo lātou saota ua ma whai ngā paanga. Wa e anga le lei le mori mau o le tala le lei au e ka le sia ke risiano. Le awa mātou pene iai manu ai le o le whano noa. O le oli ma le mauti noa i o mātou loto e monia. A whai e te au mai mātou o ai se whasanga tau mai. A whai lau whasoa le soifua ma le mātou ola. Ta mau a inga. Mea alofa se fsilingia. Ma longo matau ma ole ia te oe. Lava matatoe lau whasoa. Wa tufi tau whao e mātou. Wa tau masua a mātou ipu. A whai mo ngā luenga mana le ngang pa ia. So ani le mātou vai ma le whatau vai. Le tala wheunga le tātou vāna nofo a oe lava e te a mai le file mu. A mai le mauti noa. Mai le oli ma le fia. A whai
tauna le whaavai o Samoa, malona whātua ia te oe. O le atu no manuia ma le saoloto. Whaaftai lau tala lei, whaaftai lau upu, whaaftai lau awhionga. Whaaftai mo le mau e whaamanatu o le sulu i o mātou, vai mamala malama i o mātou wala. O le whaaftai sili mo Yesu Keriso le ali mo le mātou whaola. Toi fua no foi mai o le taulanga ato toa maea ma le lei. O ai se whātua e maua le ola e whaavau. Le li o mātou maali li e mea uma wai whai. Wala ngona yo mātou loto le nei tu afi le loto whaaftai ma le nganga mi. O no mea uma wai whai a mo Samoa mo na tangata. Mea wale le li e mātou te whape atu e fo i atu le vi inga i atu oe. Ai aua lava i atu i mātou. Ni mea wa whale tonu le atu a e wha mole. I e lo wha lava ma e wha mangalo. O le whaaftai le a Samoa mai ta hele o mātou nganga. E ala le swafa Yesu Keriso le li ma le whaola. O mātou o le matalo tuai. Amen. O le talo le whātua senga. Tas toru po ia le atua le tamao. Le alo ma le nganga po ia. Iwi na mātou iwi atu. Ma whawhitai alo wanga le lei ai. Ai pangale a. Le ngana mea la mātou whawhitai. Pe a whai mātou te le langona le loto salamo. Le loto whaamawalalo ma le whaamaoni o luma. Ona mātou o tangata o tumu. I le anga māsasei. I lo tātou wā whenga iai. E mātou te langona pea lo mātou whātau wā. I o luma. Ono le anga maanga sala. O lo mātou pā uai pea. A pea lo mātou wā ma o mātou uso a tangata. Mātou te turi ai pea lau polo inga. Na e whetalai mai ai. I mātou whea alufani. E le lilo lau silwhanga. Lo mātou ola pe fuli tua ai. O le ai se whaamanga lo ai. E pe ona ea o ai mātou. Ina ia mātou whe mulu mulu ai. Pe ona whaia. E lo walo. E le au apostolo. Ua pasia e mātou le whino ino ai. O le fia tau i masui. Ma wale mawai se tasi. E pe ona e whinangalo iai. Ina ia tasi mātou. E pe o oe malitama e tasi o lua. Ia whapea ona tasi mātou uma ia te oe. Leri e. Ta e sabali ala puapuanga. O ti ngā. O le amusia. Ma le upu le angaina. Sa ia tau nu lava i runga o le koluse. Ma wha koluse ina e lawa fio. E te lei ngangana. E te lei fia tau i masui. E te lei furi tua mai. Ai sa e talia e lau finangalo mawanalo. Ma le on sai. Ma le finangalo malie. Ina ia maua le tangata. Le whao tanga. Le tamae. Mātou te langona le māsia. I le mawhaifoi. E o mātou mata. Ona te pā e lawa fio. Wa o mātou le wha tau aina. Lau ngā luenga tongi o lau. O mātou wanga sala pea. O mātou pāu pea. O mātou furitua. Ma le langona lo alofa wha mangalo. Le li e wha mole mole. I e wha mangalo mai Samoa. Wha mangalo mātou tai tai. Wha le atu no. Wha mangalo mātou tai tai wha le kāle sia. Wha mangalo mai tai tai wha le no. Ai mai se o mātou tai tai wha le mango. Wha mangalo mtanga luenga. Wha la putonga. Tai tai. Wha le whai ngā luenga. O e whai pisinis. O tai tai o ainga. Maso se o iai tofi tai tai. Wha mangalo mai le ali. Tangata anu mo Samoa.
wa o mātou ola whaaforinga, o mātou tana pepelo, o mātou ola whalata, o mātou le whamaoni, e tu samaro mātou whawae, e whawae atu Samoa ia te oe, o mātou ola ai, whaaforinga ia te oe, ai o mātou furitua ia te oe, lo mātou tamā lo whae, e lea isi anga tonu ia e mātou, o le tangata sa e whaia, o le pale alii, o lau fōwhanga, sa e tu iai, lau fōwhanga pa ia, ina ia ola fia, ma whea rufani ai, i mātou uma, na e whaia e lau whatu sa pa ia, ai panga lea, o le anga sala le lua i mātua o le fōwhanga, na e tu le sea mai ai, mai le whatu anga, ai ua mali u whalava awai lo walo, e tō tasi ina ia to e wha le leia, mātou o le tangata, e anga sala, wala ua whio, ai panga lea, le anga sala lava, le nā, o lo wha wau pēa, o tu mātou pā o wai, ma soli ai au tū la whono, wha wau ai pēa, le furitu atu o le tangata e lau ua whio, ma furitu ai ai Samoa, a pēa le lalorangi atua, o le anga sala, o le whamau o lunga. Lo mātou o la whamau o lunga, o puniti ai, lo mātou ai, o mātou soa tangata. O mātou manatu whapito, o le eisi alofa, o whesopo ai ai ngangana, o tū māmi o mātou te whai, o le ai se wāwhia alo ai, o le eisi wha alo, sa mātou wa o mai, i tua a ma mātua, o tō wha mai tia sā. Wha mōrunga lea, o whesopo ai ai le mātapu ia, ma le pa ia i te tonu a inga, i mātua ma whanau, o tua ngane ma tua whawhine, o tai ma au a inga, o le pule ali i me whai pule manu, o whai lotu mai kālesia, o tai o Samoa, ma ona tangata anu, o solo e whalote, o tāwhia pule i vai, i le mala, e ala i lo, i fuala au whasaina, wa awhi ai, e amata mai whanau tina o tamaitai, o whanau a onga, o tupuranga tola vau, o mātua. O la mātu te tālo le ali e, pāmole mori, te e whamangalo i mātou umai o mātou vaivainga, ai e whafuina i mātou, ina i o mātou maua pēa ma fia, e whatino i loa lofa, ma lo wanga le lei, o e walu i nai. O la mātou te tālo le ali e, pāmangalo Samoa ma ona tangata anu, ina i a maua i mātou le fia mai lau fio. O lea nganga, o le whama walalu e tu ele ai, whama walalu e luma lau fio, o no e ke liso lo mātou li. Amen. Le tua tolu taspo iae, o le tua te mā, mene anga pa ia. O lo mātou whaafofonga te tālo lau fio. Ua o teimi uma mātou te tālo matui vai i uruma. E te sila mai mai e whaafofonga mai. E te talia i logo fina ngano pa ia ma logo fina ngano lofa. Le tangata e te tālo ma le loto o nuti momoia. Le tangata o te tālo ma le whatua tua ma le whamaoni. Ma le taritonu i lau fio. I le amatanga o na mātou tāpo inga nei, o mātou mo e te tālo i lau fio, ia whatu muria, ia utu i mātou i le mana o le te tālo mo i lau fio. Tālo whamaoni, tālo mo le whatau anau, mo le loto maulana. Ua ono si furu mo le whatau sanga,
o le aso whanau o Samoa. Talu na ia lofa, ma whaamanuia i mātou, ma whaasawa vali i mātou, i lau ami o tonu, i tu tonu o mātou lau whanau. Ele nei tau sanga o e lofa ngi ai si o mātou mālo, lai titi, o si o mātou mālo, mātitiwa. Tātau aisi solo, i le atu nuu, ma le atu nuu, i lo nātina ina. Tā e tali mai i lo alofa. O lo whau, la i lava i tu tonu o Samoa. Me mawhai o mātou, lima mono mātou mālofa. O na whātou la i ai se mālo, e pūlea lava e ona tangata. E ona te itai. Pātasi ai ma te taro mana le o whenga renga, le kali fia. E una ina le whamoe moe. O mātou i ai ne fiat. E whātou nu ina le nā whawhetai, whapitoa, i lo suafa pa ia. Whawhetai, tele le atua. O lau tau singa mana e ofo ai o mātou roto. Au ai, tumu lava le aso, mane aso. E au whamanu yanga ese. Ai maise le ngata di tino. Au whapenao na utu o mātou roto i le mana o lo nganga. Whawhetai tele i le ola, le kare sia ke o siano. I to tonu Samoa. E ui lava o iai nisi o whainga tae. E whetai ai pēr mara ngā ruenga re kāresia. Ai mātou te tari tonu e māro pēre mana. Wha o so fia o lau fio. I o mātou tangata maise. O tai o le kāresia. O tai o si o mātou māro. O tai o nuu maainga. Ia e re ngata fui leo nai o mātou uso a māro. Walo rofa mai, manuti mea whatasi moro mātou mālo, i hia tau sanga e tele e o mai lava ni nefia. Pāwhetai lo lātou walo rofa. A wāda nganga moni lea wa e tu toina. Ina ia mātou whai whatasi, le lalo langi, i le loto e tasi, mane whēaro whaninga e tasi. Le atua e ui lava no mātou wharongo, o mai mea matau tia i tu tonu si o mātou atuna. Peo na mātou wharongo i tala e le fia wharongo ai mātua a inga o nuu mai kare sia. Ma whai e ro nganga. E ma whai e ro mana. O nā vese inga ia vai vainga. O mai a sa moe matau tia. Mātou te ngona i ringa tete. Ai le nga tete le nganga o lau fio. Ne le foi le nganga o lau fio. O wai malosi le mana o lo nganga i so se mea raba. E whai e tangata. E tō i laro popora. Mātou te tāro wha mawhana whana i a inga. O nuu, me kāre sia e masira mātou maro. O whano o nungo mare. Toa i nei. Pamatalanga. Ara mātou te tāro. Au mailo while mō i whamantuina. O si o mātou tō tasi le tau sanga. Te tāro i taita inga mana ro nganga. O aonga le lei. Ina i whapenao na utu aire tō whāma re whautotanga. I mātua o rea tunu i ao mare maro. O mare misiofu. Tu i ao ma o nātou wharetua. I nane foi la fionga i le pāremia ma le wharetua o taitai ni nei mai tau. Tā peneta ma le pāremeni a le whonga whitalai. O le whama sinonga. Ma vaenga ese o rea tunu. E ma whaia te lere nganga. O na taitai pēa i mātou re marosi o lo mana. Ina ia manuia mātou tau whainga. O mātou iai whātasi fo i ma. Nisi o whai pese mai korisi ese. O lo tau mawhai le ati hae o le nganga. A wāle au tau ina o alu ma whanau si o mātou anu. Pāmanuia i pōlenga ma lau mua ese. Ia manuia fo i rātou fo i pito la au re nei whiat. Manuia le whamoi mo sa mo i whanongo mau mai.
Inu oro tapo ia re toa tele o iai tonu o mātou tau nanga nei. Ia fia nei pai tau i o mātou loto. Ia mātou whama natu fia. I le nganga e whao so fia e le Pentecost. Ia alo whangia le tua pespesenga i au whipesi. Ai meisi re tā peranga wa o se upo e tō matawina ai no mātou aso fia. Mani nei vai aso. I eile mana o lau fio te whauina. Lau au nā ki e kofo. Ia mo sese tui. Pamuia le tā penanga whale nganga le whia. Parongolongo manino foi mata toa i mātou nei. O mātou muri. Sava vali i ala o le amito. Oi ni si o whano noa i tono si o mātou o tonu. Pāma whana inga la lātou whanongolongo mai. Oi foi ni si o mawhatia i tono a inga ma whare mai. Ai mai se le au mātou tua o mātou o tausi. Pula tu ei le sire mu o lau fio i o lātou. Ia o nisi nāwa mātou te tālo. O te tāro nei leo ara tangati. Pāwhawhonga mai anu mātou ri whāwana mataria mai. Ara lava o suafo Jesu Kirisu o mātou o ole me wana auto e. Amen. To vi atu le vi inga iwalu o le whakasa. La ngia le kolistelo si e malua ma le whaalo alu lava. Sia Ioane mtau potoni o te whaitawina mai whakapasfuru mare ono e whaangata i sifuru mare vanu. Our testament reading this evening is from the book of John, chapter 3. I shall be reading from verse 16 to verse 18 in the Psalm 1 version. Hear the word of God. Au whape lava o nā lofa mai o le atua i le lalonangi.
O iau mai e luna tali e tō tasi, ina ia le whano se tasi e pātua tua ia te ia. A ia maua e le ona e whaamau. A wairi a wina mai e le atua no nā tali i le rarangi, ina ia whamasino le rarangi. A ia whaola ina le rarangi ia te ia. O le whātua tua ia te ia. E le whaasala ina o ia. A o le whātua tua. Ua umo no whamasino ina ni lava o ia. A wai li whātua tua lava ia. I le ngō nā tari e tō tasi o le atua. Pāmuia me le tua i le whātua ina nā whio paia. Mai atu mau pero na suapa vi ngai whāwa waurama. Amen. Vinga le tua, ului vale kalisia me tisi e langia, polis telo si e piula marfalon.
e pe wa kanera se. Today in the Catholic Church, in its liturgical calendar, we celebrate the solemnity of the Holy Trinity. Laso whamanatu le tasi tolu pa ia. The Israelites, Judaism, when they celebrate Yahweh, is the highest celebration of the all other feast days of Judaism. The name of the God of Israel is Yahweh, but they're not supposed to mention the name, so they have a pointer to Yahweh, which is Jehovah. In the Islamic world, the name of their God to the Muslims is Allah. And their greatest prophet is Muhammad. For us Christians, le whawaio Samoa, o le tasi tolu pa ia, peona langia, kolisi ke losia, I marua. O le vi inga le ale e whakasa, e whamanatua ia Samoa, o le suafa o le tua o tātou, o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. That's the name of Christianity, it's God. The Father, the Son, and the Holy Spirit. E ula ala ko kele mai koe ki pa ia se makai ko mea ngai whai ka kori. E lo furua maka o lai. O lai acknowledge le swafa o le kako wakua. Ai anu I mea malo Mosalemi e ke le ka alo le swafa o le akua. E ke le tonga whao ngā ala. The same in Judaism. Israel. O lea mai le ngō Yehova, o le ngō Sa'awa o le kua, o Yahweh. And my Yehova pointer is a reference. Au kako, e matalasi sa mo tu totas. E whaavae I le tua. Au le ngō le tua o Samoa, le na usuina langia le kelosia. I malua o le tua le tamai whaftai o le tua le alo e whaftai o le tua le anganga. E vivi I ai. That's the beautiful of our 64 years of independence. The first island nation to have the freedom. Ke leo menga kupu leo ngawha. Au ke loe mawale ko vae mari whamoe. Anga o lei whaamae kako ia Samoa. Au ola ko ula se sipa whai longa kuru sele pikpo. Wa e solo muri e kangaka e ula mai a. O lei acknowledge le swafa o le kua. E kau le whaia se upu. Aso foi o kala kapinga la usko afa ilonga la ukorusi. Lela wa whakaikai umaika maka alo la kapi. It's an acknowledgement of the name of our God, the Holy Trinity. It's a circle of love o le kama maleano. Ai ngau fale lo saku ia maa ilonga anganga. Ele ia fio Yesu le langi. Ngāru le au kamakau o long kama. Ai mai le anganga pa ia. E kiu whaamakala o ai kako. All of us. Doesn't matter which denomination we belong. Kako umal whangau o le kama. Le alo ma le anganga pa ia.
o kale manga i o Samoa, o langa ngai whangua malanga ngangu, e pa ia mamamani. Wai whaila i o le maoka o Samoa, o le whale, e alo wha. I kala e anga mai le kinga ma le kama, i kala ngalua o le whale. Kala luma o le kamaikai, o le kua finge. Kala kua o le kama o le kua ngangi. Ai fusia le ala whale o le moka, ma le whale Samoa i le alofa. O le ingoanga o le akua o Kelisiango. Le lofa le kama i le alo, ai fua mai le anganga pa ia, nga whausia i le kasi. O le whale ma le loko i whale wha Samoa, e alo wha. O makua i kala nganua, au i o i maka o le kama, e piko i luma, e lala mai eilo ngua finge. Mele le maua ia le mamalu ma le pa ia o le kako wakungu. E ave le whaafekai o kako kua awa ka oko mai kia sa. Au kako ke wha wau. Umaku le kako kaimi, o mai kupulanga, o leka oko a se ala e o le langi, e wha vai o le seo tātou atunu. E alo wha, le maota ma le lawa, ma le whale o Samoa. Ave ese le alo wha, o le alofa le spelang o le upu. O le fusi ngai fusi e kako makua ma whangau. Le wongo whakausenga. What are we celebrating? Where are we? What are we? Who are we? O mailo e whau. This is our time. Ke loa o poronga ia e sipo ia e sa. Ia se fulu le umi. O ngofo polonga ia nga e sipo ia e sa. Malongo lo ia pulotu le mapu e a tai. Uli mai lo e kai mama, makila whainga ka na whanua. Tau e alu e whae polonga so kako ngu. Lele wa, tau upenga whailangi le polonga ngu. Tau na whanua e kapenga le kaua ia a e sae. Poko poko kau lea ma makai. Pa mai ko inga, soli. Alu waku sesi le kako kai kai. E whawhea o le hard whainga kaua wa fiang kako o ma kako. Pa ia inga ma lolo mai ai. Pai mai se kala. E whawhea ngā kau le kaua. Pa mai ngā whangua whai ai. A fia malo, a fia mangu malo, kai luma. Kai luma. Aua le kai au kafa, aua le kai kua. E lape ai. Pai le kako ngu a fia mangu malo, kai luma. Ta moa wa uma le unga wha, o anga le lei, o fai me le lei le kua ia Samoa. In spite and despite or kako le wha maong iskaimi, ai anga le lei ia le kua. Pe unga langia, e kolistelo sia i piula. Ele lei le ali. Ele lei le ali. Samoa, kako kai luma. To ier koe kepa i au kafa makalange makua. O le pola e moko i kua whaanu. Ai o mai lo kako ngā lue whakase kai luma. Te ele pongo makamaka el TV. Tau ngole, peonga le pale mia le sawo le aisa i Samoa. Koe lift up le kaimea le whaupenga inga
fisa malu malu ma lo fisa leo fek Samoa ele mafai ele palimia makapengeka ele mafai ele ofisa leo fisa malu ai mafai ka ko malava wi lima tukela mako fale au failo o over foi mako fia kama iskaim mako fia keng iskaim ele mafai ele malo ofisa malo leo ai mafai pule ngali mafai pule malala fanga mau ka malawa mako la failo o le anga foi mako a mio ma ke o fai loku ai makakasi lunga ainga ia kekele maka kusi ele anga foi mako a mio Samoa ulenga fai pule ma lim fai pule o ngu malala fanga i mau ka malawa o mai e alo fale o Samoa ia ngofo fakasi makua makamaiki faile lo kwa fiafi pai kau kamaiki po ako awole amakale loku pale ako kamaiki that's how we build Samoa e fa vaile ku le ale loku fa kaile ku umale aso iuke manganuenga au kele o kako ke ngele afiafi ko e ko kele aku leo le awala anga lo makua makamaiki le ia ele mamanu ngi lo kuala payanga kalo lo makua ngar kiki lo kola ai mele sua mamo mai le sua la le kipi a kole lo ala nu mo le awal kele leo ele kau leo ma kama ngu malar fanga pe a oi ma kama lawa fai le lo pai kau po fia kamai makai ma ko fai se au leo le malo all of us o yonga Samoa kako o ye mafai enga le Samoa kako kai luma to ye le kau kuwai o ma ko le fai loku pe ale o fai pisnis o ye le malo e ku mai a puki that's how we move forward lango e mai mapenga o pule o kafia uma me social media ma mapenga i saka pao i lunga la kikia me o YouTube ma Facebook o le anga i kako o le ane le Samoa e o levonga o alu ese a mga mea o le lea o mai Samoa we celebrate 64 whawhenga celebrate kako o luma le fo ia kaulanga mea me o kalaloku se ia kalaloku e ka ke o kungi lunga langi sasa o maka ko le kuanga kasi loku awa fik se lau loku kasi vale ngole kuwa tamama le alo male nganga pa ia whanga uma ia Jesu Keriso le ia i umaka ko ma ka fo ile Dios Lesia ta se kai merki a kongo ka koriko wak ka kala ko ma le fai pupui ai sa kala la observa e lo lier ki a kongo longa kari ila e unga ai sa le nga mau e kongo le rei te leo ya uia e pelo yo ngamien e sa kamai le lo la kumula lo whakaipu ai sama ma kongo TV ma o microwave ala tula ia le rei te leo pa mai o mea lo wakari inga le nga ngai kongo le fale au ke le loa e pelo ulo alo ngufu ma le afi me nga lo le anga i kako kongo le pipelo
Ngalang whaakea ki a kongo ngā o Masalomia. A whaapea la 2 years later lai mo wai me kongo longa mau. Ai longa se mea longa kari. E pelo. Pa mangalo pe o whakusape ka koriko ka ko we whau Samoa. O e whau Samoa. E o mai alo mawhangau lumangai, we laid a good foundation mo alo mawhangau. Ka ko kai luma. E le fia. O ka le mangai o lo. Wai. O le nganga pa ia le nga pese momo. O le tasto pa ia le nga pese e malua. I confirm e piula. E le leile ali. Ai ngofo ia ke le karkongo e le leile ali. Fafo. E le leile ali. Ke ofo. O lo wika fo ia lo pope. E aku le fai mai leile li e ka pe wa fa nga le mea nga. Ai ka fele ka o fe le meaning o le phrase. Anga i ele pese mai er ke lo si e piula. Pe i longo kino matangi le lei pe a pese. A me i o le o fe e le leile li. Ale ai ka la fo le umanga kongi le ka la fo o. Samoa o Maya. To ia ka ko kuskusi lima. Ele anga poi Mosese. Ele leima aungol fai lau kusa so whakasi. Ele leim ki a kongo ko e ingol mako e kalesia. Ai ovo aku le lei o takta e te wacha tamaiki malimok. Tamaiki alimok. In all of us, le la poiano ale amakang. O le mafukanga le kamama le alo le kako wakua le whaava e Samoa. It was so o le alofa la lea. Tafe mai le alofa ki wai kako. O le nganga le ngofo fale. E le ai se si kongo o le maoka ngei ma le manu ngei le fie lo fio ele nganga o le kua. All of us. O mai la ia kako e vai malima. E whau Samoa e ke mimika ai. E ke mimika ai. O ke mimika ai. E alo wha le saupa inga le loto e whale wha a inga. O mātua, o le tama le tuwhikelo le mele ua kupu ngai meo social media. Wa ka whea le kau ofe o le wha alo which is our number one. O le wha alo angu me le kasi e kākou Samoa. Alan mele e. E whai kau loi mea ia. O le ai se awa whaka. Wa ka whea le kau ofe o le respect. Mele le ua kolo mariki a pole mai e whaaleanga i kākou. O le whaalo lesi o le ilo le vāo kama o longa ko finge. La iki o ka maiki lunga wa abela ko post. E saule upu. E whaasa i ka maiki. E whaasa i kākou i kalala e whai lunga o le social media. O iei le menga o le hate. Mai mau peanga ki lava pese ia maluam piula. Me se fole mako nganga pa ia. Whaalongolongo ai. O ke kalo kulo whiunga leo malonga le ika o leo malo ia. Au whiunga le pale mia. Whaiskako me kata le social media. Au whai koi pu ea fongo le pale menge. Pu e pea ai ku kongo le archive sanga we need records. Al mele, o maikanga ka kat kala fai fungu. Ai fai e post. O au foi nes kanga ka o maikaka kat o kala se ai le mea. E kanunga fa anu le mea ko e anu kat maska mai mea fa pea. Fa alianga le ka ika. E vai la o ma isa ula po o pa e songa fainga wawe. Songa fainga ka ika social media. O lava ia kala le ke o ke ngia o le malo mat par mi Samoa
kulou lava maunga kele se yo I maunga iki. You know, we can make Samoa ole mangaya, but we can make it even better. Poi koso mele whaalo alu pawanga ni meo ke mga oa o koe fo. E vai lawo e piku po, o aso ia o lai kiki. A savali se pa kele ol mako e kalesia, ka ke ifo whapea. A le wo e piku po, le ai ma se so ifo. Le ai ma se po ngā wo ifo mai a. Kulau nguku ma le afi pe awa se. Angala kalakua mai puas kaka, wheka sawi pis. Vai le whaalo kupulanga le. Anga u le makua wa levanga pa ula o epiko po. O le fima au ia. Thank you to our visitors, our distinguished guests from here and there in our region and beyond. Your presence really uplift our celebrating of our 64th anniversary of independence. Thank you for, even though you don't understand what's happening, but I still like to say thank you. Thank you. Ia Samoa whamangalo skala mo se o se o lau koe fo I le makongu I le awa. Au ke alu ma lau kakalo lea koe koso mai le angama whaalo alo le kako ngu. We only respect le Pasifika ako. We were number 1 me o whaalo la alan mele. We are lafo me ale pala wale lungore. Where are we? What are we? Who are we? Tako kilo makua. Nem sau fo ele sau ele aisa. Ma ngayar sa wangal pale mia ele so ka wakwi kangaka ye behind the mayor. Ele tolerate te tamo. Ma ko uma I make kalo e fiu lau fai aisa ia ma ia la ko aisa. Fiu a kele la ko kupe ko e ngau ia ma ka fefea la ko kupe le maua. Alofa I kupulanga. Samoa, they are our future. Le tama ma le alo ma le anganga pa ia. O le pese whaaftai, o le pese whiwhi, o le pese whaaftai, ta ua tuai aua ka kou kuskus ni mai whaaftai le tue mele lei wa whaia mo tātou. La angia le aunga telo sia I mō, o le pese le ngō kusia upu, ma le whaanora tele lava.
ni persanga lo fiona le telefono mal palmia o la team esere ma nei o tapenanga faftai Samoa tato fa masane fale upu faftai o tau kafe le tau ofe for your faftai. Let's keep thanking God for 64 years and thank God the meleuka ko wo o yai po le a lo soifua le akua. Thank you manguia ir kako celebration of Singafu. Manguia o fia male al malo le pa ia o le tafatolo le tatu malo pulenga ia Pese le au whaingan wenga ngā lua le tua so sa whata whaitauranga. Malo le tau pati o tātou e nunu talo wase manui o Samoa. Thank you for all our visitors and our good guests from overseas. Thank you, thank you, thank you. Ia whatasi le li mau tau. Ia whamanuia mai le tua e ona le manauma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Okay. Le au mautu le no whali o le la futunoa le aftai man veinga. O sa usufoi fata whaitauranga. Ina o mautu le langi le tau le toa. E wale ni yaso mani. Taita inga o le sauninga. E te tala inai. Le whama na tuina. O le ono stu fata usanga ro tātou malo tutu tasi. O te tala atu se mai spati tele mo le atua. There one. Mata manuia. Pe ielo mātou leo e whanganga le whionga e tei whono. Whionga e li pālbia e misfoil komiti o tāpenanga uma. Ia mātua le whio mai o le whionga i le ama malo le malo e whapea fo ia sui le whono sui tō whia ma le tāwhitolu o le tātou malo. Mo le moli atua iso mātou ngang whawhiteitele i lau whionga i le teitai o le sauninga. Ia lau whionga a kia pō mo sese. Ia ua talinga fia longo ma ua whaafonga ma ua le tātou i tunu. Ia i upu whala i au a upu moile no whali. Ia awa le tō mtawina o le aswhanau ma le amatanga o tāpenanga asi o tātou i tunu le nei vai aso. Whaaftei tāpena, muli atu le mātou whaaftei tele le upu mana. Ia e whapea fōi le whaamalo si au. Ia awa le whaafonga ana sa mo masi o tātou malo. Whapea fōi le pai o le waa. Ia, e so mai o le sunga le whaile tusi o le kādi si mitisi. Ia whapea fōi le whionga le tia kono. Ia, le sunga le whaile tusi o le whono e kādi si au au. I Samoa, whaaftei tele. Lo tau sase wha. Le ngā ruenga whitai tunga. Ia, e peo na tāpena ina i le nei fiafi. Ia o staimi o na moli atu leo le me alofa le tātou malo. Ia, awa le nei yaso ma le wha moe moe. E fia wha leo so mātou ngang whaaftei tele. I le pai o le sauninga. Ia, masalo e manatu le silsila mai o Samoa. O se sauninga ese re nei le tumu tumu. Tele tau sanga o whai le tātou whamanatunga. O se tai au na lingo lio ese le nei. Ia, ua le ofi le atu no i tono le hol te le nei o le whakasa. Melea, ia, momoli atu le whaaftai le tau pati mai o le tātou atu no i o tātou teitai. Ia, e whapea fo i teitai o e kāle sia. Ia, o nuu mawhioanga. Pa ia ia u whai pese o atu so mātou leo. Maise o tātou malo whaalolongia. Whaaftai tele, nei e fiafi. Ia, ua mawalunga le amatanga o le whamoe moe o Samoa. O no lo tau a whia mai. Fia o atu sa mātou whaaftai. E le pai o au whai pese. Pai o korisi whawhai whiau i le awhio. Ia o whionga i di pule. Ia e whapea foi. Le loloa o li ma tamaitai. Ia o lo au tauina i korisi ese i lo tātou tunu.
ia ua alfinagalo o le atua aufioga i le lipule o le kolisi o malua ia e faapea foʻi ia alii me tamaitaʻi o le kolisi matou te faafetai atu viiga o le atua i le lagina ia ua mauluga i lenei afiafi laufioga i le lipule o le kolisi faafaiveau i malu a piula matou faafetai atu faafetai mo tapenaga ia e faapea foʻi i le aua safo ia ma le loaloa o lo tatou kolisi mo le foi faafetai i kolisi o telo sie moamoa ia e fio mai ana fioga le api po ma faapea mai ia i matou oga fili o le ʻaufaipese mua lea ia matou faalogo e saʻo o le ʻaufaipese lona lua lenei ia faafetaitele ia e paia o le ekalesia telosia i moamoa ia e maise o loutou sao lenei afiafi faafetaitele i le paia o le ekalesia e faakasā mo le faavanoina no nei malu ia auā ia lo tatou faamoemoe i lenei afiafi ia ae muliaʻi sa matou faafetaitele atu le suga i le faafeagaiga ia muao ma lona faletua ia e maise o le paia o le faakasā i vai te leuta o latou na teuteuina faamatagofia lenei maota mai sepati mo suga i le faafeagaiga ma le ekalesia ia ua silasila lo tatou malo ua matagofie ia le faamanatuina o lenei afiafi ia seʻi o atu ia se tatou upu i o tatou malo Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. Sorry if you haven't got understood most of what was preached this evening, but the message that His Grace preached tonight is about togetherness and walking forward arm in arm. And that emphasizes our theme for the celebration of this year, Samoa Watasi Mo Se Amatanga Fou, united for a new beginning. Can we thank you again, Your Excellencies, for being here for the start of the program of the celebration of Samoa's 64 years of independence. We have a lot for you tonight. If you're able to stay with us, thank you. It's a bit warm here, but we can assure you that the program that is coming up in a few minutes, we will all enjoy. Ia via le tua ni fiafi mo le toi faafetaitele i le paia o se o tatou tunu mo o le a faatasi mai se i maota ma lawa. Ia tau le nganga whaelo atu o leisi maenga o le tatou Port Calamity ni fiafi o tatou viinga ma pespesenga i le tua. O le whingalo le fionga i teitai o le malo ia ina ia whapena o na vea le sale nei ma aso tatou te vi ai le tua. I ona pespesenga maonga viinga wa taeau a makanga whaia pespesenga viinga tau le tunu a o nei le fiafi is about the glory and the praises to our God alone, the foundation of our nation, the basis of our constitution. Mela le ne fiafi ya ta paia le paio fa fenenga ya talamaio tu ao wa fa mavanga no foi talatu le fionga i tai fono e kalisi so fatasi ya awalo to no fanga ya ole atapena mai lord tato stage mo lesi tato por kalame mal fa lalo. Ya, le te liu mai ta tu fas. Le o mai aki na pe na yai ia le ta sa ri a. Le fo ia fiafi.
ia mana ia le se au sa papel na sau sau loa mai ia le tai tai o le tatu sau nei ai nei fu la nga fu ni ko le activity ko la mo se se ia ma ko le ia se tio do nos fu na ha Ano po lang sa istato ba ay ona na itula ia pe ona silfia ia mamai ana sa nga no ia ia pe ona yai ia le tsa sa nga ia o sam ia magi nga matsa to fisa fa pe na lang ina ia fa intese nga wala ke ia ko ba tsa to fa mo ele ia sia ki mo le taimi le nei ia mai no ngore tsa to stage ia o tulanga pe na ia tatu o fai ia e to ono ia tatu o fai pese fa pe na lau tongia ia o polisi fa fe au i manua o polisi fa fe au i piula o polisi fa fe i u do loa fa pe fo polisi ti i lo to pa ma le tatu o fai pese mo ni ia o le kalesia i so ke viso waso ha dat so le ia ona fa manu ma lava ele ia na temine ia o le ta pa fai ta pena e no ta to stage ia aso fa pena la vale la ona ia ai ona tu rota to pasala la ia inu ta to stage mo le la na lava o le kolisi whaawhaiwhiawi mālua pe on tā ua e le sunga Dwayne o le pule a onga o le kolisi ia o Reverend Professor Vaitusi no Foinga o le tāpiano le sunga i lea o ia Steve Ale ia o le taimi pese o le sunga i le whaiwhiau a whaia onga ia whaafetai Korea a o le au whai pese a le kolisi whaawhaiwhiawi mālua Dwayne lua se lau Yo lua se lau a fua iai te tono pe ia o fai pese to atele lea pe a fua iai le numero o Paul Kalame ia ma le au fai o au fai pese ia o fa pena ona iai le nei fiafi o le au fai pese to atele ana lea o le au fai pese o kolisi whaawhaiwhiau ia ina i malua ia sa e kalisia fa potu tomu kirisiano sam lea to lua se lau ia ai mese ai ia o nisi o fai pesi ia ko fa penona lau tunia ia nei fo ia fiafi ia ole mai mo male a sisi lo mai lo tantu tunu ile nei vai ngole fiafi fa talo fatu ia pe a foi le nafa to ama wa mai tantu fa sel lau mai ngole tantu wala tele TV va male NUS TV a pe male tantu radio 2AP and TV9 ia mese fo ia o lungo tantu Facebook page ia tantu YouTube channel a pe male tantu radio Zino app ia o lo tu sa o tuai ia a tanto whaasalonga ia mai nei ia i le mautou tūpulanga le kalisia whapatonga Kirisiano Samoa. Io ia na ua whaafonga atu e whaisi tu a tele e me tua whai tu e na atu a tele le au whai pese ia o le maupopo fo i si ufonga malosi malosi si ufonga ia ai whaafonga mai pēma mai mo mai o le mai tau atu o le wanga ia tui lunga o le stage ia le au whai pese to a tele le nei a le kolisi whaafai awi malua o susunga ia wao whaia onga maulato whalitua ia lea o le a pese pese malangi ina vi inga o le tua mantua e ta ilua pese le au whai pese e ta ilua pese o le a langi ina le au whai pese uma ia e ono ua awai le a fia finei la taita ia ele sunga ele pule a onga o le kolisi whaafai awi malua ia Reverend Professor Vaitusi no Foinga ta piano sunga ile a o ia Steve Ale o le taimi pese ia o le sunga le whaifi au whaia onga lona winga o le whaia onga ia le sunga ia whaafetai Korea Ia o le ua lainga mai lunga Dwayne ia le au whai pese na ua a pia o na whaafasenga mai lunga o le stage ia le tata o whai pese polisi whaafaifi au i malua
o le mea mali ele tau matamata atu ia ma ale lavante o le Le o ofi. le ia ale ia le ala wo foto amanino le o le ele ita ia o le te le tanto stage em fa pena fo e o filma foi pese todo xa lá Io e. mantanga fia foi le nei a fiafi ia pei foi ona fa fonga mai le tanto Pois foi te au mai malua. Le sunga le te pese ia o lo i tu la le nei.
awa ngai lalo le kolisi whawhaise au I malua se toe au mai se pati pati tele mole. No le atua ua manu I ai. Toe o mole le anganga whawhai, sunga le tamapule, whaise au whai aonga profesa, sunga ia mai tusi no foinga, e maise le lau mua, mo le langina, ia o le pese a walo wono se furu ma le whātou sanga Samoa, ia I le neitou sanga. Anga le leile tua, whātumu mai le langi, mai foi le inga le tuam pespesenga mai le kolisi whawhaiwhi au malua ia pole e ka le sia whapututonga Kirisiano Samoa le sia tātou au whaipesi o o suso o ai o le kolisi whawhaiwhi au I piula e ka le sia me titisi ia te ita ia e le pulea onga le kolisi ia Reverend Professor Moses Mailo o le tāpiano ia po o le composer foi Reverend Dr. O le tanga elu, ia o le taimi pese, o le sunga ia tipa whaala filale, o le au whainga o le au whaipese le nei, e se lau se fuluono. Ia, o le mai mo mai le tātou atunu, ia ai ngai mai foi, ia le tātou au whaipese, kolisi whawhaiwhi au piula, e ka le sia metisi. Sunga ia wao mawhatua, mai so sunga I whaiaonga. O le pese o le alangina, e le kolisi piula o le medley po le tūwhātasia leo ni pese se lima a le kālesia me tutisi ia o leo la e whaafonga iai I le nei fiafi ia ngai maia ia le tātou kolisi whawhaithau I piula ia wale langiina o loutou sao I le nei fiafi mai lea na so mai ei le tua le aonga whawhaithau te rosia I moa ale Ekalesia Katoliko. Ia, o le nā ua mai mo mai pēa ma whaafonga mai lo tātou atunuu. Ia, pei fo ina whaafonga atu le fonga o le fiafi o lea wanga I atu I lunga o le stage ia le au whaipese le nei le Ekalesia me totisi le kolisi whaafaife au I piula se lau se fulu ma le ono ia le au whae o le au whaipese I susunga I whaafiangainga po susunga I whaife au a oao ma o lato whalitua. Ia pei ona taitaina e le sunga I le pulea onga le kolisi ia Reverend Professor Moses Mailo o le tā o Keni ia ma le whatupese po le composer o Reverend Dr. o la tanga elu o le taitai pese o le sunga ia tipa whaalafi lale ia le au whaipese le nā a le kolisi whaafaife au I piula le Ekalesia me totisi. Pei la wana whaafonga atu ia e lima ni pese wa tu whaatasia a le Ekalesia me totisi. O le medley, lea o le alangina e le kolisi whaafaife au I piula e le afia finei. Lea o loo ngā solo atu pe lunga, mo atu I lunga, ia le tūpā wa lii po sunga I whaife au ma o ao, ia o na wha solo atu ai lea, ia o lato whalitua, ia po le vaenga lea e langina, le soprano ma le o loto, le alto, I le au whaipese nei I le afia finei, a maea o na suso mai lea, ia ma le au whaipese a le kolisi te losia I moa a le Ekalesia Katoliko. Ia ai se itu watu I lunga o le malae I le sunga ia whanaya. Nei an ofisir fia foi, tātou atunu o le tātou por kalami man whamna tuina o le tātou tuto tasi. Ia le nei au whepesi tele a le kolisi whawaiwhiau I piula, ia I lantou foi na langiina, ia le whaonga, le Universite o le Pasifika, le asfuraile na sei mawai atu nei, ia o lo lantou sao foi lea, ia wale sao whanau, ma lo lantou whaonga le nei tau sanga, ia o lo whao au pēla lantou tautua ma le au au nanga,
e langi ina o vi inga o le tua. Ia se toi pati mai o lewa, anga mai lunga le fata, ko lisi whawhai whiau I piula, ia mauna lātou pese le nei a fiafi.
Ladies and gentlemen, Beulah Theological College. Ya, muli atul whaaftaile. I lau fionga I tamapule. Ya, lau... Ia o le la ua mai mo mai sa tu tulu ua mai atu ia le au fai pese a le kolisi fa fai te au I piula e pe ona langi ina vi inga mata ngo fie le sui fe filoi ia o vi inga o le tua ia po pese le kalisia le sa tu fatasia le la tu sui fe filoi le medley ia le au fai pese nei se lau se fulu ma leono le au fai a le kalisia metotisi I piula Ia peo na whaafonga mai ai, I lunga o tātou stage,
ia mamai mo mai fo ile tātou tunu ule nei fiafi ma tango pia ole aso sapa ia ole lii aso tolu sfutasi ole masina o me ia ole a so atuai ma le kalesia telosia e moa le a onga po le kolisi telosia i moa le kalesia katoliko o le kule a onga le kolisi le sunga ti akono ya so pele Siamoa. Onga lea o le kolisi, o le tapiano, o le sunga ia malanga Peteru, ia o le fesosoani. O le taimi pese, o le sunga i le oao ia te lea Peteru a kui, ea o le au whainga, o le au whai pese e toa ono se fulu, au fia i mawhanau. Maui e whailau tala o lewa uma au whai pese e lua. Ele i mamata penanga au whai pese. Sa matua i tapena whaafine tō anga. Ele i whaapea fōi na tapena, au fua i tapenanga ele whaapena se tasi se vai aso. Tonu pe lua, ia pe whaafo ini masina sa tapena mai ele nei whaamoe tau. Ai, o le mea mata ina, ia o se tūlanga matango fie fōi lea i le amatanga, ia o le tātou fōi whaamoe le ono su whātau sanga. O le whanau o le tātou atunu? Iyo e se le maa lia o si ufofonga o awhai pese ia e lua ua mai atu. Ia me se fōi pe ai wawa ai atu nei a Dwayne i lunga o le stage. Koi lea i le aise si whaapea le maua atu le camera tu Iyo e tau whai. Tau na memu koi lea tau whai. Pe pese uma. Nau uma pe pese uma tangata uma rona winga. E sa oa ia oe e le ila i titi le taimi le whai ta pinanga le nei. Ma le whaamoe moe le nei ina ia mātango fie le afiafi le nei. Ia maulea la ua mai tau atu le umala au mai fo ile fonga o le afiafi le tofa ia angafili. Ia mo le au fai pese le kalesia katoliko le kolisi telosia i moa. Ia o le talitonu, ia o le silea au fai pese, ia sa whapena fo i ona tāpena, ia ile nei fo i vaenga o le whamoe ia po sauninga a mata, ia o le sauninga, ia ile nei fo i a fiafi, ia a o lea lava e mātau, o lea lava e whaasono mai lava le momano lea tunu. O lea fo i mai tauina, e le whapena o tātou i Samoani, o lea fo i mo le mawina o to tene lātou o le tātou tangata mai tunu o mamau, malanga mamau mai lava, a wan whamoe a le tātou a tunu. Ia a wan lava le au mai o le tau au, ia ma whapena fo i o na fia mo le mawina le por kalame o le nei fo i tau sanga. Ia ma le tua fo i duei, a e nufo ia tunu mamau, tu sa fo i bete alu malanga taimi nei a e sila mai lunga o bengo fsota inga i porkalan. E se ali la mona ya o e ma na pa wal melo fio so va ne ma tu sa. Pa pinala la mona la fia fe nei ia e mai se fo il tato wa tunu ulea ua to e tunu u Samoa mo le fia awai porkalan mel fa na tuina ia o le tuto tasi o le nei tu sanga onus fu fa tu sang. Ai man tu nei ngalo ya te oi. Ia e fa awau la va tato fa salonga nei se ia ulia tai au tau le whae le waweau ia ole a mata ia tātou whaasala laua a matatu i malai fatu i le solo a onga matanga wenga whaala potopotonga masoos kampani ma pisinisi masoos e whaala potonga i le atunu a fio anga i tua ia ole a awai umai le solo whaaloalo i le aso a tai au ia ma whaanga solo atua i le sisi na e ole tanga vai o le saolo tonga o Samoa le malai tia whau i mulinu malai o le whau tunga tangi a Samoa i le aso a tai au ma o le a whapea koi o na whaasala lau tu sao e le tātou wala ata le TV iwa ma le tu e pile si ufonga o Samoa ia malunga o le Facebook page ia me se foi ia o le whaasala unga le tātou NUS TV ia ma le NUS TV ma le NUS TV ia lo whapena o na wawanua ia le tātou whaasala unga tu sao ia pei fo i ona mai mo mai tātou atunu ia e le whapea e tasi se porkalame le aso fōua tai au maui e uma le porkalame le tai au su so o whawhiwhianga i le awa uli ia tātou o i le afiafi tali umai tangata i tu unga whautasi
Uma tu nga fautasi tu so mawhawhiwhianga sui whiwhiloi. I le po, le variety show. Ai te maua uma whasana launga, i mpo kalame uma nei, i le tu sawa tole au nanga le tātu wala ata, mai se foi o le tātu wala leo ma le NUS TV, ia ma le TV9, ma le Radio 2AP, ia me se foi, ia o lunga o tātu social media platforms. Maua uma tuai, ia whasana launga, ia pe foi o na iei le tātu, wono su whātau sanga. Ilona whamoe moe sa ngoa ua tasi mo se amatanga fau. Yo le tātou sini au tū le nā o le tātou tūtou tasi ono su whātau sanga o le nei tau sanga. A leo mai tau watu ono sfuru le au whae ia o le au whai pese a le kolisi te lusia i moa moa i lunga o le stage. Mai mo mai. Mafuta magerisiano, mapako waifo
Ya wanga tui lalo le. Polisi Ya ole mai mo male fafo mai na o tanto wa tunu ya I pespesenga lo di inga ole tua mai le a onga telo sia I mo le kalisia katoliko lalo te inga pule ha onga polisi le fionga le tia kono ya so pele sia moa ya mese fo yo le tapiano ya malanga peteru ya ole peso soani ya ole taimi pese ole sunga ile awao ya tele a peteru a kui ya mese fo ya ole au fa inga ole au fa pese ono se fulu au fia ai mafanau ya ole au fa pese tu fa tasi le ape a fo ye maui ya o sunga ya wao na fa tua ya mese fo na yo la tu fa na u le au mai fa tasi ya tu fa tasi le au fa pese nei ale au matelo sia I mo le kalisi katoliko Ia ole na pa fonga mai ia o tau kai la mo foi ia lau ya la tang TV va male to I pisi fonga o Samoa tau fai tau fa tal tal ai natu le va inga le nei po lo e mai mo mai ai o le wa mai a wa nga I mai lalo le o fai pese le nei a le a onga te lo sia I mo le kale sia katoliko ale aso ai male o fai pese ale kale sia Nasareta Samoa I uloloa o le sunga I le pule a onga o Reverend Tiavolo Ulisese Saifoloi Tofa o le tapiano o Reverend Tavita Taumoe o le taimi pese po le whaia onga o Whaamoe Tautianga o le tai pese o Reverend Tiavolo Ulisese Saifoloi Tofa ia ma o le au whainga o le au whai pese se lau ni masipulu so te le atula ia le au whai pese a le kalesia Nasareta na ino le au whai pese le kalesia metisi le kolisi whawhai au I piula ia se lau ni masipulu le au winga o le au whai pese lo na lua le mai le onga whawhai au le I manua wai mo se lau wai se lau ni masipulu ia se lau sfulu ono le kalesia metisi ai ono se fulu au whai mafanau ia o lo o ia ila onga lea telo sia I moa ana ia le au whai pese a le a o telo sia tuwei mo ila mai to la I te au whai pese wala e to tele po ia alo mafanau a sunga I so ani mati a kono mo la to faltua lai au ia ai mana ia o la to fatunga ma la to pese ia apa o le tai o le kalesia le na o la fai pese ele ki o foi a ku ia malfai fai ela ko fa fianga I lungo le stage tal tono o tanga uma ia le tai le kalesia ia fa malo to foi ia ile tai o le kalesia katoliko wa o ia foi le sa tai ia le sauninga I so va lo ai foi manisio a ona tofia le tua ia mai nisi foi o fata fai tau longa pene ele kalesia met por fai lo tu le kalesia metisi le ti akono le kalesia katoliko I na I vai moso e me se foi o le sunga I fai lo tu le kalesia sofa tasi ia e foi o na iai ia ele tulanga le sauninga lotu o le tato ona sulfanta usaka ia tu na tu ia le na ua fatulanga mai le tato o fai pese I lungo le stage
Ya, le na wa tangulunga mai ya vi inga fo i am pespesenga fale nganga mai le ekalesia na Sereta Samoa Uloloa ya pole aonga fa fai fi au la lo tai inga pule aonga ya Reverend Tiavolo lisese sai foloi to fa o le piano Reverend Tavita Taumaoe o le tai pese ya pole fai aonga foi o fa amoe tau tianga ya o le tai pese o le sunga le fa finga ya Reverend Tiavolo ulisese sai foloi tofa ya male au fa ingo au fa pese se lauli masulu pe ona mai mo mai el tanto wa tunu ai ia le kolisi ale ekalesia Nasareta i ululoloa ia le wanga i mai lalo le stage ia o lo fa pe lava ia o na nopia i pe le mamalu o le tunu o lo fa tumuli ai ia le maota o tupulanga talabau le ekalesia pa potonga ke usano Samoa i nei muni nuu ia ona o le fia mai mo lava le wa foli mai o le la tato wanga yatu i le Assembly of God. Ia po le ekalesia pa potonga le atua mai tafua i savai o le pule a onga ia o le sunga ia Reverend Bui Tusi le au pepe o le tai pese ma le taimi pese o Reverend lo taua Mose ia o le au fa inga ena o le Pitus Fululua Pitus Fululua ia o le o sa ta pena mai le au fa pese le malanga mau mai le motele sala fai si o macho motu sala fai ia le faingo fie ia ta po maia o le o ilunga o le stage ia le tato au fa pese le nei mai le ekalesia fa potonga le tua i Samoa i tafua Assembly of God ia ole a pese le nei fiafi e tusa ole fa moe o lo tato wa tunu i le fa mana tuina o lo na ono se fulu ma le fa tausanga
Ia ai ole a tali watu I lunga ole stage. Whai ia tātou pēsi pisenga o le nei e fiafi. Lātou pēse o le alangina ia o le whaafitai lava ma le vi inga I le antua. Ia e whaafitai ai ia le whaamoe moe ua taunu. A mai leo na taualunga leo le nei fiafi ia le tātou au fui pese. Yesu Kirisa lau po ia aso e ngatai. Assembly of God, tafua I savai, patpati mai.
mais patele mo isso. Ai, Ioe. Dwayne, Ia. au fai pese Moni. tasi mai le motele sala fai ma lia o pese ngala sala ngona o ya we Dwayne nei le taimi le na usu mai pese nei ya bi ingo le tua e le Assembly of God. E o ese foi la ngona. E a pe ua mafa mai foi le ngango le tu o le memoria ia. Ese ala ngona mai le foi pese no mua. Ese la ngona le foi pese mai le kolisia piu a malua sau ia piula ia o moa moa. Ya, le foto au mantu foi le si au foi pese le Nazareta. Ese foi la ngona o le au foi pese le Assembly of God. Ai na o le tasi mai mo tele se la fai. Ioi. Tafua. Ia, au fai pese a tafua le kalesia pa botonga le tua. Ah, tango pievi inga le nei afiafi wa ese foi langona. Me ona ta ua foi le sunga Dwayne. Ioi. E pa i mai ale nganga o le tua e momoli mai pese a. Nan tua foi fai mele tala isi fai la unga fai fe au. Fai mai. E pese le la unga le pese. Tu sa ka le tonu la unga e mali e pese o sa ninga. Wala vale na la unga le pese. Na ia le tau mawhainga le fio anga o tafua. Ia, tai fo i lau tapua inga tafua mai se ia le motu sa la fai. O le ewa mae a le pespesenga ia na fai ai ia le Assembly of God po le kalesia va tonga le tue tafua ia masu no se sa la fai i le fa mo moi o le tato malo ma le tunu i le nei fiafi Ya, o le wa ta walunga Dwayne o le mamona Io o le e kalesia su ke riso le o pa ia o so ngatai. Ya, o le e mata watu ya le na wanga mai pe ona mai moa ma sisi le mai lu tato watu no. lea ua o tau tamuli le tātou whamoemoe, whaiwina ai, whawhiawhianga o viviinga o le atua. O pese ma viviinga o le tātou atua, ia o le na whanawina le malotu do tasi o Samoa, ia ua whamai papai, ia le tātou malotu do tasi. Ia alo mai mo le tau whawhiawhianga, ia ma whawhiawhianga foi lea, ia o le apo ele po ele ni fiafi. Coming onto the stage is our final performance tonight, to be performed by the Church of Jesus Christ Latter-day Saints from the stake of Samuel Central that covers the villages of Malolele to Olafua. The president of the stake is Lofiso Lotofa Unasa. The organist is Frank Lafayette. The choir master is Sayuli. And number of the choir tonight is 120. Tomais Matele, Leo Tapinamai, ya Antato Pepese, Sungal Prestene ma on of Soswani ma Fotua Maulunga, ya El Tato Ecalesia, Yesu Cariso, Aupaio Aso Ngatai. Ore joe tanto tuma fautasi mo mo foi Samoa taiao e le tao le fa i le uli ia ne ngalo ia joe ono tato fautasi o le a tauva ma tutu o taiao ia ona fa pine lole e le tauvanga o tuna fautasi o foi spuni e le tao le fitu le asoluli ia one e misia ia le toe la ngaina o le tato fa nga tamai le taia matatai o le tao le fa. Over to you, choir master. Over to you, choir master.
le ua maui mai le latou fa'afiafiaga mo le atu fa'afetai lau fioga i le president o le stake ia lau suga lau fiso ia e fa'apea fo'i o fesoasoani ma ou fautua ia e fa'apea fo'i le tāla'au lau suga i le teimi pese ia matua mata'alia ma matagofie tapenaga o lenei aso ia vi'ia le atua mo lau tautaulangi talo le fionga i te'itai o le malo ia sanga fa'atupu pea ia lau taunau i le taleni ina ia fa'aiila mo vi'inga o lo tātou tua fa'afetai tele fa'afetai mo lau tausao i lenei fiafi ia a o fa'agasolo atu lo tātou o faipese ia o statement ona o atu leo sa matou tala e fa'asilisila alo ia atu fo'i le mea lofa lo tātou malo fionga i taitai fono ma le tātou komiti fa'afiafiaga e se uma ia o faipese ma o latou taitai tapenanga lea ua silamaio ma maimo le tātou atunuu e le'i fa'ataga tapena tātou o faipese ia a o le taimi fo'i ia ma le tele o i tula sa o latou fa'amaumau ia ona o le tali le vala'au o le tātou malo ua tu'uina atu i suga i o tou taitai uma lava nei le fiafi o tausiaki taʻisifulu afe tālā me alofa le tātou komiti ia o le tātou malo ia mo tapenaga uma au faipese fa'atasi ma le fa'amaniaga taʻitaʻi o le tātou malo le fio atu le fioga i le tamaiga le masiofo ia e fa'apea fo'i le fioga i le li'i palemia ma le sui palemia ia le fogafetalai ma fa'amasinosili le maisi fo'i le sui palemia ma le kapeneta ma minista lagolago ma le loloa o se o tātou malo ia i le agaga fa'afetai tele i le talisapaia ma le aga lelei fo'i i le fa'atala'u atu o le tātou malo ia o lea ua taulau o lenei fiafi ia ua maualuga se vi'iga o le atua e se a vi'iga o le tagata e se a le matagofia o vi'iga o le atua ia e te whaalongo atu e si i whaatasi lo wanganga ma lo mauli ia awa ona viinga o le tāua na o le tō whasa hae le tātou komiti ma le taitai o le malo ta mua mea uma i le tua ave uma viinga i le tua ia e muli muli mai tua viinga o le tangata ia ne fiafi le nei tātou amata i le tua e hao foi ona tātou toi whai i le tua o te tāpai lau fionga i le taitai o le sauninga lau fionga le aki e pupo ia a fio maia ma le a whaiu le tātou sauninga i statalo ia on te tala i leo le pai o le atunu i le pai o le uwhainga aluenga e maise o le tātou malo i le fionga i le au mamanu ia a wata e au ma por kalame i le whaafonga mai e sa moa lau fionga ia i le taitai o le san ia i kari sauninga lau fionga mo sine olo Sua portama ma le alo ma le nganga paia le tua sili e se e matua e anga le lei mo sa mo le nei a fiat yo mātou taitai mai mātou u malava le o tau nui si ui le mātou pisa pisa o ma pati patia le a matanga o le tau ma whainga e sangi pia le mani sa mo i utupia le whamana tuina o le ono su whatau sanga le tamai le mātou whatua tua a le aila ua fio e le atoa mātou tāpenanga ua whelanu lanua e le nei a fiat ua matalasi ma manaia vi inga le atua ua pese e ka le sia fie vi i pe la ua fio Samoa le tamai la atua le nei no whanga ma le anganga fia e whamanuia le au le mātou malo ma le masio fo whamanuia palemia le kapeneta whamanuia le whamasino sili ma le whamas ofisa whamasinon me se le mauta fono mo lato sui whamanuia
Ia whai pese na lātou ungai mātou le angango la wafio le nei a fiafi. Ia paule tanoa e pui pui mātou tu ua le mauta, mātou toe o atu i mātou alala whanga manu, e iai pēla wafio i le mātou feo inga. Whaftai oe le tamai, whaftai oe le tamai, whaftai lou lava suafa pa ia, le tama, le alo, ma le anganga pa ia. After yatu le fionga ile. Tama ke pipo. Le pa ia o le tātou sauninga ile fionga ile o malo le misiofo. Na fio mai fo yo le. Pa ia o tai o e kalesia. Ia, vai atu le fio mai o le fionga ile le palmio le tai fono le committee. Ma le maulunga le tātou malo il fongfitalai ma fionga il whaamsinsili. Pa ia o le nei fia au fia mo le atu mato a whaafitaitele me umalava. Ia, e meise o le ulua i sauninga le nei mo le talaina o whaamo moe mo le tātou tuto tasi. Ia, mata i le so se ia whai u le solulu. Ia, folawia mo le manuia le nei fiafi le toi tali watu pe a tatala. Whala o lao e tua pe o le ole ala, wane ia fese tu ole ala ia ili whaamanianga, tai au aina, tai au ena tātou toi whailo ai, ma wad soi fōla ule lei, ia ua le whaua wina o Paul Kalame, o lo tātou tūto tasi. Whaafonga mai fo i Samoa, ia i tātou no ma fioanga o ma o mai nei whaasaralaunga, ia mai soi tu e fia o le kalope, mātou whaamani atu le nei a sa, manuia fo i lau tū tāpo inga, a o le whaiva le tātou malo, mo le whaamana tuina, o le ono sul whātau sanga. I lau fiai, o le asura nei e tau i le tua, a mai as whamnianga tele mo le tua, ip ip, manuia le fiafi, to whāsui fō.